تقول لك باللي les chargés de recrutement يخدموا بزاف بالمعرفه. Y a une grande différence بين المعرفه اللي نعرفوها et la cooptation. السلام عليكم، جيت اليوم نعرف لكم على المهنه تاعي، chargé recrutement. عرف لنا المهنة ديالك. Le chargé de recrutement هو المسؤول الرئيسي عن اكتشاف المواهب في المؤسسة. Son rôle principal consiste à trouver الشخص المناسب في المكان المناسب. Donc on diffuse, il faut passer aussi par l'ANEM, puis par certains canaux de communication, par exemple les réseaux sociaux, LinkedIn. Après que les candidats postulent, qu'on pourra commencer à faire un tri, parce que sur une annonce, on peut avoir plus de 1000 personnes qui candidatent pour un même poste. Le rôle de chargé de recrutement là-dedans, c'est déjà de commencer à faire un premier filtre qui correspond aux besoins de l'entreprise. Que c'est là que le recruteur va détecter certains aspects, soft skills si vous voulez, du candidat. Rigueur, sérieux, travail propre, un CV propre, bien organisé, qui est logique. Après avoir fait une shortlist des potentiels candidats qui pourraient éventuellement correspondre aux besoins, pour l'évaluation, on prend contact avec les candidats, on s'assure qu'ils sont toujours intéressés par l'opportunité, disponibles, etc. Il y a certains points qu'on doit creuser en entretien téléphonique. Et puis par la suite, on invite les candidats. On ne convoque pas les candidats, on les invite. Et le rôle, encore une fois, d'un chargé de recrutement, non, est l'évaluation humaine de la personne. كيفاش نتعلموا المهنة ديالك؟ Je dirais que bac plus 2, une licence ou un master dans n'importe quelle spécialité. Il y a des spécialités, c'est vrai, dans certaines écoles, dans les ressources humaines et tout, mais peu importe la spécialité, on peut commencer par faire par exemple être assistant administratif ou chargé de la gestion des ressources humaines, chargé de formation. L'essentiel qui est un intérêt pour la ressource humaine et déjà faire un premier pas dans les ressources humaines. وشنو هي الأدوات الضرورية في المهنة ديالك؟ Un PC, ça c'est le plus important, c'est le strict minimum. Et Internet, une connexion à Internet. وشنو هي الصفات اللي لازم تكون في la personne اللي تخدم الخدمة ديالك؟ أول حاجة c'est la plus essentielle, c'est que الإنسان يكون يحب ال contact humain. 98% من ال métier هذا يكون en relation avec l'humain. Déjà, أصلا, la direction ressources humaines, le mot-clé de la direction ressources humaines d'une manière générale, c'est le mot humain. لازم يكون objectif. L'objectivité, elle est très importante. Donc, on ne doit pas évaluer un candidat par émotion. C'est la communication qui est indispensable. Aussi, la capacité d'analyse, c'est important. Il faut être humble aussi. Par rapport déjà à son analyse, on peut se tromper. وشنو هي الصعوبات اللي تلاقيهم في المهنة ديالك؟ La première difficulté réside dans le fait de choisir qu'une seule personne, parce que j'ai un seul besoin, sur beaucoup de candidats. Et parfois aussi, c'est difficile de trouver الشخص المناسب في المكان المناسب. وشنو هما الحوايج اللي يقولوهم عليكم الناس وماشي صح؟ يقول لك باللي déjà مسمومين، ما كاينش منها، ils sont objectifs. Il y a aussi المعرفه، يقول لك باللي les chargés de recrutement يخدموا بزاف بالمعرفه. Là c'est un point aussi qui est très important. Il y a une grande différence بين المعرفه اللي نعرفوها et la cooptation. La cooptation, c'est quoi? اليوم راني نحوس على un chef de projet في ال marketing. Une personne connaît le besoin, il est là, il est publié, tout le monde le sait. Une personne connaît une autre personne qui est un très bon profil dans le marketing. En plus de ça, humainement, il est très bien aussi. Donc là, on a un profil qui correspond à notre besoin, qui est recommandé. Là, ça te fait gagner déjà du temps. Qui dit temps dit argent aussi. Donc, المعرفة qui est négatif, c'est de recommander quelqu'un qui n'est pas à sa place ou qui a pris la place de quelqu'un d'autre. كيفاش طورت المهنة ديالك؟ مازالها جديده الحقيقه المهنه تاعي، بصح كيفاش كانت من قبل، chaque structure تريكروتي لروحها، ال marketing يريكروتي لروحو، la production تريكروتي لروحها par exemple. مع الوقت شافوا بلي c'est هاد la tâche هادي elle demande beaucoup de temps. Il y a aussi l'aspect humain qui devait être analysé. اليوم ولا كاين un chargé de recrutement باش ينقص la charge déjà على les autres directions اللي هما ils sont concentrés في ال technique تاعهم، ثاني باش يعاونهم في هذيك la partie évaluation تاع l'humain و l'humain. كيفاش دير mise à jour في المهنه ديالك؟ On suit l'actualité de ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, dans les entreprises internationales. C'est comme ça qu'on fait un petit peu la mise à jour de nos informations. كيفاش أثرت فيك المهنة ديالك؟ المهنة تاعي أثرت عليا déjà من الناحية الشخصية. Le fait d'analyser toujours des gens, d'évaluer toujours les gens, تعاونك بزاف في الحياة اليومية، يعني تقدر تعرف le type de la personnalité اللي راهي en face de toi كي تكوني تهضري معاها. Ça devient des mécanismes. Donc dès que tu commences à discuter avec une personne, ça commence déjà à évaluer la personne et rapidement on peut se faire une petite idée du type de la personnalité auquel on fait face. Deuxièmement, وليت يعني عندي le tact très facile avec les gens. Ça développe beaucoup la partie communication interpersonnelle. وشنو هو أفضل souvenir ليك في المهنة ديالك؟ ما عنديش forcément un bon souvenir, mais عندي بزاف les souvenirs quand on recrute des personnes et qu'on les voit devenir après des meilleurs techniquement, humainement, devenir meilleurs, accéder à des postes supérieurs et évoluer. Ça fait un petit peu ma fierté parce que j'ai d'une certaine manière contribué à ce que cette personne puisse avoir cette opportunité d'évoluer, etc. Malgré qu'à la fin, ça dépendra que de lui parce que c'est lui qui a fourni ses efforts, il a travaillé, etc.